Sut i wneud cais am lyfr ar Find It. Bydd y fideo hwn yn dangos i chi sut i archebu llyfr ar Find It. Cael llyfrau o unrhyw campus, dim angen teithio. Arwyfwch i mewn. Dewiswch eich sefydliad mewn gofnodi, myfyrwyr a staff Prifysgol De Cymru. Rhowch eich rhif adnabod myfyriwr ar eich cyfrinair. Chwilio am deitl y llyfr sydd fi angen arnoch. Dewiswch deitl y llyfr. Dewiswch cais. Dewiswch y campus a hoffech chi godi eich llyfr ohono. Dewiswch cais. Gallwch wirio cynnydd eich cais ar eich cyfrif llyfrgelch. Byddwch yn derbyn e-bost i eich cyfrif myfyriwr pan fydd eich llyfr yn barod i'w gasglu. Fe welwch eich llyfr neilltuedig ar silff cadw y gampus lle gofynnwyd i chi i godi. I fod o hyd eich llyfr, edrychwch am 3 llyfren cyntaf, eich cyfenw, a 4 rhif ola eich rhif myfyriwr. Cofiwch rhoi eich llyfr i chi ei hyn ar y peiriant hyn yn wasanaeth cyn i chi adael eich llyfrgelch. Os oes angen cymwth pelchach arnoch, cysylchtwch.